mon ase na nai? Kile shadi toh bishi important ase. Sob kajir, Muslim bi, Hindu hobi, Christian hobi, shadi ase, sob manu respect kore, bishi khushi mane. Aro ketia maiki tai shadi laga time punchile, mota bi time punchile, tai duijon ke bishi bhabna ahi jai. Maiki te bi bhabna bishi kore. Moi family hoile moi ki kuribo? Rasta ki na kuntu wala rasta jabo? Ahibo na biya ahibo rasta bhabna te ahi jai. Shadi bi enaka ahi jai, biya bhal rasta bishi dikhi bhabna te bi enaka ahe. Ketia tai duijon milaile bhabna, nijor bhabna kura, shadi laga din te, aro etu bhabna kura din sob aha time te challenge life te, moi khan laga jiban te challenge ahi jai. Etu overcome kuri kena bhal rasta te ketia jabo, kinaka etu par hobo na, biya rasta, biya jiban aha time te etu par hobole kinaka hobo, dukh pai, aro mon enaka khushi pa time te bi enaka kore. Hoile bi etu time te maiki mota duijon milaishe koile toh asis pabole ase. Moi khan laga short film ahibole ase, sob manu watch kuribi, asis pabo.